da. A chroeso cynnes i'r gwasanaeth y bore yma. Croeso i'n ffrindiau sy'n ymuno dros Zoom. A chroeso a diolch i ti Dylan am arwain y gwasanaeth bore yma. Ni fydd gwasanaeth yn y Tabernacl wythnos nesaf. Rydym fel rhan o cyfundeb Dwyron Morgannwg yn dod at ein gilydd yng nghanolfan yr Urdd Bae Caerdydd am 10. Mae croeso cynnes i bawb. A hefyd, nos Sul nesaf, mi fydd myfyrdod y mans am 6 o'r gloch, cyfle i weddio, myfyrio a cymdeithasu dros baned. Ar fore Mawrth am 10, cynhelir astudiaeth Feibledd yn Hi Marian Evans Porthcawl, llyfr y diarhebion sy'n cael ei drafod ar hyn o bryd. Ac yna am 11 dydd Mawrth bydd y bore goffi Zoom. Ar pnawn dydd Mawrth, cynhelir gwasanaeth angladd Jean Thomas yn y capel am 2 ac yn ymlosgfa Llangrallo am 4:45. Dydd Mercher, bydd cyfle i ymuno yn y neuadd am 12:30 i gymdeithasu dros Powlen o Gawl. Ac yna bydd ail gyfle ymuno ar gyfer cawl grawys ar dydd Mawrth yr ail ar 20 o Fawrth am 12:30, ond y tro yma yn neuadd Tabernacl Porthcawl. Os chi'n bwriadu dod i'r cawl grawys ar y 2 ddydd, neu 1 neu'r 2, ysgrifennwch eich enw ar y daflen sydd yn y cyntedd, neu cysylltwch y Dylan. Casglwyd dros 2,000 o bunnoedd ar gyfer y pêl dec yn dilyn daeargryn yn Nhwrci a Syria. Diolch i bawb a gyfrannodd. Fi'n gwneud y casgliad nawr. O ddiw ein tad lerol a sanctaidd blygwn Gerdyr Rondi. Derbyn y cofio hyn i waith declwys i. Felly derbyn nhw dyn ni'n gofyn erbyn a hefyd yn ei bod. Gan nhw'n fawr i hyn oll yn enw ac yn heiniant yn hafnwyd es i fi. Amen. Bore da. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto. Lle da ni yn dathlu heddiw ein Dydd Gŵyl Dewi ni yma yn y capel. Ac mae'r bobl ifanc ac yn ddiolchgar iddyn nhw. Fod nhw'n mynd i gymryd rhan yn ystod gwasanaeth yn ogystal. A gadwch chi ni droi at emyn 827. 827. Cofian gwlad ben llywydd tirion, dy gyfiawnder fyddoi grym. Cadw hir rhag hyd gelynion, rhag ein beian fwy na dim. Rhag pob brad nefol dad, tyna dadain dros ein gwlad. Ac yn y blaen, 827.
Daw'r darlleniad y bore yma o'r drydydd bennod o lyfr Ioan. Iesu'n dysgu Nicodemus. Un noson, ar ôl iddi dywyllu, daeth un o'r arweinwyr Iddewig at Iesu. Meddai wrth Iesu, Rabi, dyn ni'n gwybod dy fod i'n athro ac wedi ganfon ein Duw i'n dysgu ni. Mae'r gwirthiau rwy ti'n ei gwneud yn profi fod Duw gyda ti. Dyma Iesu'n ymateb drwy ddweud hyn wrtho. Cred i fi, all neb weld Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni oddi uchod. Sut gall unrhyw un gael ei eni pan mae oedolyn? Gofynnodd Nicodemus. Allan nhw'n sicr ddim mynd i mewn i'r groth am yr ail waith i gael ei geni felly? Atebodd Iesu. Cred i fi. All neb brofi'n Duw'n teyrnasu ef fod wedi cael ei eni drwy'r ddŵr a drwy'r ysbryd. Mae'r corff dynol yn rhoi genedigaeth i berson dynol, ond yr ysbryd sy'n rhoi genedigaeth ysbrydol. Dyle ti ddim syni wrth i mi ddweud, rhaid i chi gael eich geni oddi uchod. Mae'r gwynt yn chwythu i bob cyfeiriad. Ti'n clywed ei sŵn, rydw ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly mae hi hefyd gyda phawb sydd wedi geni drwy'r ysbryd. Sut mae hynny'n gallu digwydd? Gofynnodd Nicodemus. Dyma ti, meddai Iesu, yr athro parchus yng ngolwg pobl Israel, a ti ddim yn deall. Cred i fi, ni'n siarad am beth dyn ni'n ei wybod, ac yn dweud am beth dyn ni'n ei weld, ond dych chi ddim yn ei credu ni. Os dwi wedi siarad â chi am bethau sy'n digwydd ar y ddeiar, a dych chi ddim yn credu, sut byddwch chi'n credu os gwna i siarad am bethau'r byd nefol? Does neb wedi bod i'r nefoedd, a fi, mab y dyn, ydy'r unig un sydd wedi dod o'r nefoedd. Cododd Moses wneud yr bres a'r bolyn yn yr alialwch. Bydda i, mab y dyn, yn cael fy nghodi yn yr un fath. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn cael bywyd tragwyddol. Ydy, mae Duw wedi caru'r byd cymaint i sydd yn rhoi ei unig fab, mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Diolch am y darlleniad yna. Dwi'n gofyn i chi rwan beth ydych chi'n wybod am Dewi Sant, beth ydych chi ddeithio fi. Da ni'n mynd i'r estru nhw efo'n gilydd rwan. Beth ydych chi'n wybod am Dewi Sant? Sa'n neb yn gwybod hanes Dewi Sant. Nawdd Sant Cymru? Ie. Marw Mawrth y cyntaf? Ie. Codi, ie, y bryn yn codi o dan efo, ie, y wyrth yna, ie. Non oedd ei fam? Samle oedd ei dad, ie. Gwnewch y pethau bychain, ie. Pawl hen, ie. Iathro fo, Pawl. Mynach. Dŵr oedd yn yfad. Ni. Beth arall? Cael ei eni'n diddewi. Da ni'n gallu rhestru sawl peth yn dydan am fywyd Dewi Sant. Da ni'n mynd i glwad
tribanna rwan, Gŵyl Dewi, gan enlli. Ac ar ôl hynny, ni sôn mwy am Dewi Sant a'i brif negas o i ni. Tribanau Gŵyl Dewi. Mis Mawrth yw mis ei nawdd sant, mis Dewi mab Gwgoniant, a chofwn am ei neges fawr, tra ar y llawr rhwng foliant. Bu hwn yn efengylu, yn crwydro a chenhadu, daeth torfi rando arno'n driw, gan droi at ddiw heb gablu. Non ydoedd fa mor dyner, a'i dad yn fawr ei bwer, bod ras banhinol daeth y gŵr, gan yfed dŵr oedd lawer. Y tir fel bryn a gododd, a phawb yn wir a'i gwelodd, Llanddewi brefi oedd y lle, a geidiau ne lefarodd. Gŵyl Dewi cofio ninnau, y pethau bychain hwythau, a thrwy ein bywyd ceision fyw, dan adain diw a wenau. Diolch o galon i ti, enlli, am y tribanna yna. Gadwch i ni droi at yn hemyn nesaf, sef emyr rhif 831. Dwi'n gwneud hyn bob wsos i chi, dydw. Mae rai bod eisiau testio'n llygad. 831 o arglwydd gwna ni'n ffyddlon i'n hetifeddiaeth yr yd, a phlanad i'n ein calon wlad garwch hardd ei bryd. A thywys ni i lwybrau prydferthwch lle na chan, difered o'n geneuau ein hiaith mewn geiriau glân. Ac yn y blaen, 831. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi rwan, a mae Griffith a Mari am yn harwain ni yn y gweddiau hynny. Gweddiwn
Diolchwn ar Gŵyl Dewi am ein hetifeddiaeth amgylcheddol a diwylliannol, ar modd y mae'n hetifeddiaeth Gristnogol yn plethu drwy'r cyfan. Cofiwn am rybydd Lewis Valentine, nad oedd ganddo fawr o ddiddordeb yng Nghymru, os nad oedd ein wlad oedd yn cofio am brif egwyddorion Crist, wedi ei gweithredu yn ein hymwneud a'n gilydd. Heddwch ar ddaear lawr, gan ddechrau'n fy ngalon i. Heddwch ar ddaear lawr, yr hedd a fwriadwyd i ni. A Duw'n dad Tregarog, brodyll oll ym ni. Cerddwn oll gyda'n gilydd mewn hedd a harmoni. Sicrhau'n bod yn trosglwyddo'r gwerthoedd gorau hyn ymlaen yng nghanolau'r genhedlaeth nesaf, fel y cadwer i'r oesoedd o ddew, y glendid a fi. Helpa ni ganfod dulliau newydd o wneud Iesu a neges Dewi yn berthnasol unwaith yn ragor yng Nghymru'r ganrif newydd. Boed ni ganfod dulliau newydd i hyrwyddo Cymru, cyd-ddyn a Christ, sef arwyddau'r urdd gobaith Cymru a chynsail y traddodiadau gorau yn ein cenedl. Parry ymwybyddiaeth newydd ddod i ieuenctid o gyfoesedd a pherthnasedd Iesu Grist, y person a'r Duw sy'n goron ar yr arwyddau'r. Gofynnwyd y cwestiwn, beth fysem a balchder ohono petai'r ddaear yn codi o dan ein traed unwaith eto yng Nghymru? Balchder o sefyll dros y pethau gorau, dros Cymru'n glad a balchder o ddeall eraill yn well a dysgu mwy am gyd-fyw a pharchu credoau eraill gan weld y tebygrwydd aml sydd ym mhrif thermau'r credoau oll. Diolch am bob cred sy'n tystio i rym mwy na ni ein hunain, ond yn goron a phen llanw ar y cyfan i ninnau. Diolch am Iesu. Daeth Iesu nes na neb arall i ddangos i ni sut i ymddwyn tuag at ein gilydd ac i roi i'r byd dangnefedd. Fel mudiad yr urdd, maen nhw'n ninnau hefyd, cadw'r Crist yn ein harwyddau'r bob dydd o'n hoes, gan fod ei gariad a'i ysbryd yn rhan anatod o'n cenedl. Amen. Diolch o galon am y weddi yna, mae'n harwain ni yn y weddi yna. Pwysigrwydd ynde, i gofio, ia, am Dewi Sant, ond i gofio yn bod ni'n gweddio dros Gymru hefyd ynde. Gawn ni aros mewn modd myfyrgar, a gawn ni glywed rwan Elen ar y piano. Ia, na ti gyd i fynd at y piano, a gawn ni gyfle i fyfyrio wrth i ni wrando arna ti.
Diolch o galon i ti, Elena, am y darn yna. Dwi'n gwybod os oeddech chi fel fi yn wrth rando yn gweld afonydd a tiroedd a tirlun Cymru yn y darn yna. Diolch o galon i ti am y darn. Ydych chi ni barhau drwy ganu yn hymyn nesaf, sef Emyr Rhif 833. Mae rhaid i fynd i destio llygad. 833. Dod yn y habit o'n ydi. Tydi o ddiw a berais dyfoliant ym mhob iaith, ac ym mhob glad a godais broffwydi at dy waith. Cliw foliant glad y bryniau ar dafod ac ar dant am anfon atom nina golonmen Dewi Sant. Ac yn y blaen, 833. Dwi am malu ddod ymlaen rwan, sydd hefyd yn mynd i allan cerdd ar ein cyfer ni.
I chdi, Mali. Ti eisiau fi ddod â hwn lawr I ti? Ie. Dyma'r pethau bychain sy'n helpu yn y tŷ yn stopio mam rhag gweiddi a dychryn ben y ci. Peidio y gadael Lego yn gorwedd ar y llaw, rhag ofni dad ei sarthu a dweud hen eiriau mawr. Peidio cnoi y wynedd a'i poeri mas o'n ceg. I rai sydd gorfod clirio, dyw hynny ddim yn ddeg. Peidio gwato sbectol dad o dan y soffa frown, nac aros nes mae'n gysgu I beintio trwy'n fel clown. Roi pob papur losin yn daclus yn y bin, rhag ofni mam upsetio a cholli mynedd pryn. Rhaid defnyddio hancas I chwythu'n trwy'n bob tro. Nid llawes siwmper ysgol neu fydd mam o'i cho. Rhaid gwneud y pethau bychain I helpu rownd y tŷ, I ddangos maint ein cariad a'n gwerthfawrogiad ni. Dysgodd Nawddsant Cymru i'r Arwain Dewi Sant. Am werth y pethau bychain, cawn gwneud tra'n dal yn plant. Wrth ddilyn ei esiampl, a roi ein fydd yn niw. Cawn ddod I nabod Iesu a'i ddilyn yn ein byw. Cawn darllen am ein hanes mewn Beibl yn ein iaith, a ryfeddu at ei gariad a'i fawr y mynedd maith. Gadewch i'r plant os bychain ddyfod ato fi. Oedd geiriau anwyl Iesu wrthych chi am I. Beth am I ni droi ato I drystio o nawr ymlaen. Iesu Grist ein harglwydd, yr unig ongl-fain. Diolch o galon I ti, Mali, am y gerdd yna, pethau bychain, ynde. A dyna mae'n siŵr da ni yn wybod am Dewi Sant fwyaf o bosib. Dyna mae bobl ar hyd a lled y wlad wedi bod yn ei ddeud, yn enwedig Dyma'r, I wneud pethau bychain. Nes I ofyn I chi be da ni'n wybod am Dewi a fe gathon ni sawl peth amdano fo fwyaf. Mae'n siŵr mae'n mynach o ddo. Neu fod o'n byw bywyd syml felly. Ond pan mae rhywun yn deud neu'n clywed y geiriau pethau bychan, be mae hwnna'n ei olygu? Be mae'r pethau bychan yn ei olygu? Mae nhw'n eiriau dwi wedi glywed ers pan mae dwi'n blentyn bach iawn yn yr ysgol. Yn gofod gwisgo I fyny I fynd i'r ysgol. Dwi'n mwyn gwybod os oeddech chi'n gofod gwisgo I fyny I fynd i'r ysgol. Yn eich gwys Cymreig. A'r het, ynde? Dwi'n mwyn gwybod, ti wedi gwneud, Mali? Do, ti wedi gwneud yn ddiweddar? Na, ddim yn ddiweddar. Chydig o flynyddoedd yn ôl. Ie. Ond ia, yn cofio, ynde, yn gofod gwisgo ac yn clywed y geiriau yma I wneud y pethau bychan. Mi fysa yna rhai yn deud efallai mai I fod yn wlagarol. Mai dyna ydy gwneud y pethau bychan. Neu I siarad Cymraeg. Neu hyd yn oed I rannu'n diwylliant. Ond, os gwni os yna fwy na hynny hefyd yma, ynde, I ni fel Cristnogion. I ateb y gwestiwn pwy oedd Dewi Sant, ia, mynach. Ac wrth gwrs fel mynach mi oedd Dewi yn un roddodd ei hun yn llwyr I wasanaeth Duw. Fe roddodd ei hun yn llwyr I wasanaeth Duw. O'r hyn oedd o'n I wisgo, o'r hyn oedd o'n I fwyta, o'r hyn oedd o'n I ddweud, o'r hyn roedd o'n I wneud. Popeth oedd Dewi'n gwneud, roedd o'n gwneud o gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Rhoi heibio luxuries bywyd, ynde. Os gennych chi luxuries mewn bywyd? Os a bethau da chi wrth I bodd efo nhw nas a chi ddim yn gallu gwneud hebddyn nhw? Os o? Os rwy'n licio siocled yma? Os a ddim yn gallu gwneud heb siocled?
neu efallai rhyw ffilm neu nofel, ydych chi'n hoff iawn ohoni, ydych chi'n dod yn ôl ati o hyd ag o hyd. Meddyliwch sa rhywun yn deitha chi, wel, chewch chi'n hwnna chwaith, i wneud heb luxuries bywyd ynddo. O wybod pwy ydy Dewi, mi rydyn ni hefyd yn gallu dod i wybod be ydy'r pethau bychan. I fyw yn syml, i bregethu gair Duw, i helpu'r clodion, i ddysgu ac i weddio. Mewn gair roedd Dewi dim ond yn gwneud y pethau bychan mae Iesu Grist wedi gofyn i ni wneud hefyd ynddo. Dyna'n yn harweiniad ni i rannu'r newyddion da, i helpu'r gwan, ond hefyd i weddio dros eraill, dros Gymru a thros ei phobl. Gŵyl Dewi cofio nina y pethau bychan hwytha a thrwy'n bywyd ceisiwn fyw dan adain Duw a'i wena. Wnaethon ni ddarllen yn gynharach o Iowan benod 3 ac Iesu yr athro sydd yma'n siarad efo yr athro arall, sef Nicodemus. A da ni'n cael sgwrs hyfryd iawn yma rhwng y ddau ohonyn nhw. Roedd Dewi'n un oedd yn dysgu. Ac y dysgu sydd yma gan Iesu i Nicodemus yw mae rhaid i ti roed heibio'r hen fywyd a i fod yn y bywyd newydd yng Nghrist. Hynny ydy, pan da chi'n dod i gredu, mi rydych chi yn cerdded yn ôl troed Iesu Grist ynddo. Dyna be mae cael ail eni yn ei olygu ynddo. I'r rhain ni sydd yma heddiw, da ni gyd wedi cael yn ail eni oherwydd da ni wedi dod i gredu yng Nghrist felly. Ond yr adnod diwetha yma'n hyn yn y benod felly, sydd yn taro cloch, ydy mae'r adnod fwyaf, sef carodd Duw y byd gymaint nes iddo roi ei unig fab yma. Ond mae adnod 21 yn deitha ni, ond mae rhai sydd yn ufudd i'r gwir yn dod allan i'r gola. Ac mae'n amlwg mae Duw sy'n rhoi nerth iddyn nhw wneud beth sydd yn iawn. Ond nid dyna felly ydy wneud y pethau bychain ynddo. I fyw yn y goleuni, fel bod ni'n gallu rhoi goleuni i bobl eraill hefyd. Chi ydy'r golau sydd yn y byd. Dwi am orffan gyda bob llythyren yn fan hyn gan Dewi Sant, bob un llythyren o'i enw. Diolch am ei dafod oedd yn dweud wrth bawb am Dduw, diolch am ei egni mwyn iddo wneud ei waith yn dda. Diolch am y weithgarwch a'i fywyd prysur ef. Diolch am yr iaith oedd ganddo i bregethu ym mhob man. Diolch am ei safiad cadarn dros y ffydd, a diolch am adeiladu eglwysi mwyn addoli Duw. Diolch am ein nawthsant ffyddlon oedd yn gogoneddu Duw. A diolch am y trysor sydd ar gael oherwydd bod neges y Beibl ar gael i ni heddiw. Ia, i wneud y pethau bychain felly. Wrth i ni nesau at fwrdd y cymun, gadwch i ni droi at emyn y cymun, 638. 638. Dewch ffyddlon rai, nesewch mewn hedd, mae yma o ledd arbennig, o basgeidion wedi trin a gloiw win puredig. Ac yn y blaen, 638.
Gwnewch bopeth gan gofio eich bod yn cynrychioli yr arglwydd. Ia, popeth. Popeth da chi'n ei ddweud a'i wneud. Dyna sydd da chi'n dangos eich diolch iddo. Fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Fydd pwy bynnag ddaw ata I ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sydd yn credu yno fi ddim yn sychedu. Fyddai byth yn gyrru ffwrdd unrhyw un sydd yn dod ata I. Byddwch chi'n ei droi at yr arglwydd mewn gweddi. Deithom at yn gilydd arglwydd o amgylch y bwrdd. Yn deulu oedd bobl i'th bresenoldeb di. Deithom i gyflwyno I ti ein clod a'n diolchgarwch, I glywed ac I wrando ar dair. I ddod ac I ddwyn I gof yr hyn a wnes drosto ni ar y groes. Deithom I dorri'r bara ac yfed y gwyn, cof am dy fab Iesu Grist, ein harglwydd. Ia, fel teulu, ydyn ni o amgylch y bwrdd. Ond mi wyddon ni arglwydd am rai sydd ddim o amgylch y bwrdd gyda ni. Am y rhai a hunodd aelodau ffyddlon o eglwys di. Ac rydyn ni'n cyflwyno eu henwa nhw yma. Olwen Williams, Jean Thomas a Derek Price. Arglwydd, gad i'r teulu deimlod y bresenoldeb di. Gad iddyn nhw brofi dy gysur a theddwch di. Una ni o amgylch y bwrdd. Una'n moliant a moliant dy holl saint. Boed I addewyd dy air ar hun y sacrament hwn, fod I ni yn foddion gras drwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. O gadwch chi ni wrando ar eiriau'r sefydlu'r swper fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Ar y noson honno pan gafodd ei fradychu, cymerodd yr arglwydd Iesu fara. Ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, dyma fe'n ei thorri a dweud, dyma fy nghorff sy'n cael ei roi drosto chi. Gwnewch hyn I gofio amdani. Wedyn gwnaeth yr un peth ar ôl swpar gan gymryd y cwpan a dweud, mae'r cwpan hwn yn cynrychioli'r ymrwymiad newydd mae Duw yn ei wneud, wedi'i selio gyda fy ngwaed I. Gwnewch hyn I gofio amdani bob tro a byddwch yn yfed ohono. Bob tro byddwch chi'n bwyta'r bara ac yn yfed y cwpan, byddwch yn cyhoeddi ystyr marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw yn ôl. O swpar yr arglwydd sydd gyda ni fan hyn, ac felly mae croeso I unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfenna I blith eich cyd-aelodau. Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef ac imerodd fara. Fe a'i dorodd gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri drosto chi. Gadwch I ni felly bwyta o'r bara cof amdano.
Yn yr un modd hefyd fe felodd o mewn cwpan o win cyffredin gan ddeud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. Diolch i ti, Nefel Dad, am ein porthi a'n bwydo ni fel aelodau y gorff ysbrydol Crist. Yn cadarnhau ni'n sicrwydd dy wirionedd yr Efengil. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus di, ac i gyflwyno'r gweithredoedd da hynny, y pethau bychain, wyt ti di darparu i ni rodio ynddyn nhw. Tres i Grist ein harglwydd. Amen. Gadwch i ni droi at hemyn olaf, sef am i'r rhif 852. Dros Gymru'n gwlad o dad dyrchafwn gri, y wynllian wen a Roedd i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadwon ffyddlon byth, a boed i'r gwir ar glân gael ynddi nith, mwyn dy fab a'i prynodd iddo ei hun, o crea hi yn Gymru ar dylun. Ac yn y blaen, 852. Gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda chwi oll. Amen.